He tau hou, he whakataetae hou mō ngā kaihoe waka ama o te motu. Kua whakarauika atu ki Karāpiro i tēnei wiki mō te whakataetae o te motu. Heoi, e ai ki ngā whakamārama a Irena Smith, kua eke te tauwhāinga nei ki tētahi taumata whakahaere kāore anō kia kitea, kia whakamātauria hoki. Ko te whakahoutanga o te tākaro hoe te hua nui mō te tākaro waka ama. New tower, new administration building, new lakefront, new everything. It's just awesome and we can't wait to use it and we can't wait to have our waka ama paddlers experience all the benefits of those new changes. Engari ko ngā ara hoe te huringa nui i tēnei tau. Koinei te raru nui o te whakataetae i tērā tau. We're expecting this to be much more stable and stay in position and not have any capillary movement at all during any wind. It should, you know, you will notice the buoys move a little bit with the wind, but beneath it it's going to stay stable, so it'll bounce back up again into its correct position. He ōrite te āhua o ēnei ara hoe ki ērā i whakamahia mō te whakataetae hoe o te ao i tū ki konei i tērā tau. Nō ngā kaiwhakahaere o te waka ama te hiahia ki te whakamātautau i taua akoranga. The lanes are perfect, the paddlers will experience better racing with them, we experience better infrastructure, it's easier to put them out, it's a long term investment and a long term relationship with the Karapiro Rowing Club, so we're quite excited about the whole thing. Ahakoa te māro me te ātaahua o ngā whakaritenga i tēnei rā, He āwhā, he ua ngā tohu huarere mō āpōpō. He āhuatanga whakatūpato mō ngā kaiwhakahaere. If the weather gets really bad and it's dangerous, if there's thunder and lightning, you know, we'll, we've got a contingency plan. We, we don't want anybody to be unsafe out there, so, so we'll put that plan into place. But just a little bit of wind and some rain, it won't really dampen anything. Nō te rā nei i pōhiritia ai ngā rōpū waka ama o te motu e te iwi kāinga o Tainui. Hei āpōpō tīmata ai ngā tauwhāinga me ngā kōhungahunga, rangatahi hoki. Irina Smith, Te Karere.